Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada anda semua salah satu cara kita membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville Singapura. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui bagaimanakah tips ataupun cara yang saya akan kongsikan pada perkongsian saya pada kali ini dengan anda, silakan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti anda terlepas tips-tips ataupun cara-cara yang perlu anda ketahui. Justru sebelum itu teman-teman, untuk membantu mengembangkan lagi channel Nazar Abdullah, silakan anda aktifkan notifikasi, tekan tombol loseng, like dan share. Terima kasih. Baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan ke video tutorial saya pada kali ini, yaitu bagaimana cara kita lakukan untuk kita membuat bahan bonsai ataupun bonsai dengan menggunakan pokok bougainville Singapura. Okey, di sini saya memiliki sebuah pokok bougainville Singapura ya teman-teman ya, bersaiz sederhana. Jadi di sini saya berencana untuk membuat pokok bougainville Singapura ini menjadi sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah ke depannya nanti akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang, malahan akan berkualiti tinggi. Baiklah teman-teman, perkara dasar yang perlu anda ketahui sebelum anda membuat sesuatu jenis pokok untuk dijadikan sebuah bonsai ataupun bahan bonsai ya teman-teman, pastikan pokok tersebut mempunyai ciri-ciri berikut. Yang pertama sekali teman-teman ya, pastikan pokok tersebut merupakan salah satu jenis pokok yang tahan hidupnya, jasadnya. Ini bermakna teman-teman, maksudnya pokok itu mestilah pokok yang tahan hidupnya, tidak mudah mati. Okey, itu yang pertama. Hal yang kedua teman-teman, apa yang anda perlu ketahui ialah pastikan pokok tersebut mempunyai sifat-sifat yang ada ataupun harus dimiliki oleh sebuah bonsai. Contohnya teman-teman, dari segi batangnya ya, dari segi akarnya, dari cabangnya, dari daunnya, dan juga dari segi bunganya. Okey. Apabila kita membuat sebuah pokok untuk dijadikan sebagai sebuah bahan bonsai ya teman-teman, apa yang anda perlu perhatikan juga yang pertama ialah teman, pastikan pokok tersebut mempunyai saiz daun. Okey, itu yang pertama, saiz daun yang semulanya jadinya bersaiz kecil ya. Jika bisa, sediakan pokok yang saiz daun semula jadinya bersaiz kecil. Contohnya seperti pokok bougainville parigata ataupun juga pokok bougainville Singapura macam ini. Dan pokok bougainville Singapura ini merupakan salah satu pokok yang mudah untuk kita mengecilkan daunnya, teman. Kita lihat di sini teman ya, kita dapat melihat perbezaan daunnya, teman ya. Daun yang ini teman, nampak kecil kan? Dengan apabila kita bezakan dengan daun yang ini. Nampak perbezaan yang jelas kan? Jadi ini bermakna teman-teman, pokok bougainville Singapura ini sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bahan untuk kita jadikan sebuah bahan bonsai. Dan hal yang seterusnya teman-teman, pastikan pokok tersebut ya teman-teman mempunyai bunga yang masih kecil juga. Dan pokok bougainville Singapura ini juga teman-teman mempunyai bunga yang juga mudah untuk dikecilkan saiznya. Dan perkara hal yang seterusnya teman-teman, pastikan pokok tersebut boleh mengeluarkan cabang yang ramban, rimbun ataupun ranting-ranting yang timbun. Begitu juga dengan pokok bougainville Singapura ini teman. Pokok bougainville Singapura ini merupakan salah satu jenis pokok yang mudah tumbuh cabang dan ranting yang banyak apabila kita melakukan pemangkasan. Jadi kemudian hal yang seterusnya teman-teman, pastikan pokok tersebut mempunyai kriteria batangnya berliang liuk teman, berliang liuk ataupun sedikit melurus, ataupun kita boleh melihat sudah sedikit dalam keadaan yang agak tua berupa paras pokok tersebut teman ya, bahagian batang ya teman. Dan bahagian akar teman, kita juga jika boleh teman, kita perhatikan bagaimana keadaan bahagian akar pokok tersebut ya, sama ada sudah memiliki ciri-ciri akar sebuah bonsai ataupun nanti kita akan melakukan program pengakaran untuk kita menjadikan pokok bougainville Singapura ini sebagai sebuah bonsai yang memiliki ciri-ciri akar yang sesuai ataupun memenuhi walaupun tidak 100% teman ciri akar sebuah bonsai. Itu adalah beberapa perkara yang anda perlu perhatikan dahulu ataupun ambil tahu dahulu ya teman-teman, sebelum anda menjadikan sejenis pokok itu untuk anda jadikan sebagai sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai.
Itu adalah beberapa perkara ataupun hal yang harus Anda ketahui teman-teman ya, sebelum Anda menjadikan sesebuah pokok itu sebagai bahan bonsai dan seterusnya sebuah bonsai, insyaAllah. Baiklah teman-teman ya, dalam perkongsian saya pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu cara yang kita boleh lakukan ataupun Anda boleh praktikkan ya teman-teman ya, untuk membuat bonsai dengan menggunakan pokok bougainville Singapura. Okey, seperti yang Anda ketahui ya teman-teman ya, pokok bougainville ini merupakan salah satu pokok bougainville yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai. Okey teman-teman, sebelum kita menjadikan ataupun sebelum kita memproses pokok bougainville Singapura ini menjadi sebuah bonsai ya teman, atau sebuah bahan bonsai, pastikan pokok tersebut juga teman dalam keadaan yang sehat ya. Pastikan pokok tersebut juga berada dalam keadaan sehat dari segi batangnya, akarnya, rantingnya, cabangnya dan juga daunnya, tidak ada memiliki penyakit ataupun serangan jamur ataupun hama teman. Adapun terdapat bahagian-bahagian yang buruk pada pokok bougainville tersebut, itu perlu Anda pastikan ya teman. Untuk ini adalah untuk memastikan kesuburan bougainville yang Anda akan jadikan bonsai ini nanti. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu sediakan? Kita perlu sediakan beberapa peralatan teman yang kita perlukan nanti semasa kita melakukan proses membuat pokok bougainville Singapura ini sebagai sebuah bahan bonsai kita. Bahannya seperti teman-teman, mungkin Anda memerlukan gergaji nanti teman ya, itu yang pertama. Kemudian mungkin Anda memerlukan gunting teman ya, beberapa jenis gunting teman, mungkin Anda perlukan nanti beberapa jenis gunting ya. Contohnya Anda mungkin memerlukan gunting. Lepas itu mungkin Anda memerlukan catok nih teman, beberapa jenis catok macam ni ya, insyaallah. Dan mungkin Anda juga akan memerlukan dawai nanti untuk pengawatan nih teman. Ini adalah dawai khas teman, dawai aluminium khas untuk kita melakukan pengawatan kepada pokok yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai ataupun bonsai. Okey. Sekiranya Anda susah ataupun sukar untuk mendapatkan dawai khas untuk kita melakukan pengawatan pada pokok bougainville kita ini teman dalam proses menjadikan sebuah bonsai ya, Anda juga boleh menggunakan kawat-kawat bekas elektrik teman ya, boleh juga digunakan. Yang penting pastikan dawai ataupun kawat tersebut ya teman ialah kawat aluminium ya, jangan menggunakan kawat besi biasa. Nanti berkarat, ini boleh menyebabkan pokok bougainville kita menjadi buruk ya. Okey, pastikan usahakan menggunakan dawai yang aluminium. Okey, sama ada dawai guna semula daripada dawai elektrik ataupun Anda menggunakan kawat khas untuk melilit ataupun mengawat bonsai. Okey. Sekarang teman-teman kita teruskan langkah seterusnya. Okey. Pertama sekali teman-teman, apa yang kita perlu harus lakukan ya teman untuk membuat pokok bougainville Singapura ini menjadi sebuah bahan bonsai dan seterusnya bonsai ialah teman-teman, kita akan melakukan pruning dulu ataupun pemangkasan. Apa yang kita perlu pangkas teman? Dan kenapa kita perlu memangkas? Okey. Tujuan pertama kita perlu melakukan pemangkasan ialah teman-teman ya, untuk memudahkan kita melihat bentuk cabang dan ranting yang terdapat pada pokok bougainville Singapura yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai ini. Untuk memudahkan kita melihat cabang dan ranting pada pokok bougainville Singapura yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai ini. Itu adalah tujuan pertama mengapa kita melakukan pemangkasan pada daunnya. Itu okey. Pemangkasan pada daunnya. Jadi kita akan melakukan pemangkasan kepada daun dulu. Okey, kita teruskan kepada pemangkasannya, teman-teman. Kita pangkas semua daun mana tidak ada masalah. Kita pangkas semua daun. Pangkas ke semua teman, pangkas keseluruhan daun teman. Jadi ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita melihat bagaimana bentuk cabang dan ranting yang ada pada pokok bougainville ini ya.
Itu adalah tujuan utama teman-teman mengapa kita perlu melakukan pemangkasan pada daun yang terdapat pada ranting-ranting dan juga cabang-cabang pokok bougainville Singapore ini, yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai dan seterusnya menjadi sebuah bonsai. Okey, macam ni teman. Sekarang kita sudah selesai melakukan pemangkasan pada daun pokok bougainville Singapore ya teman ya, untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai ya teman, insya-Allah ya. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah teman, proses seterusnya adalah kita akan melihat teman bagaimana keadaan ranting ataupun cabang yang ada pada pokok bougainville Singapore ini ya teman, yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai. Apa yang kita perlu lihat di sini adalah teman, kita akan melihat cabang yang manakah yang akan kita perlu pangkas dan cabang yang manakah yang kita perlu akan tinggalkan. Untuk melakukan pemangkasan cabang ataupun ranting ini teman-teman, asasnya ataupun dasarnya yang anda perlu ketahui ialah teman-teman ya, yang pertama sekali, pastikan syaratnya teman, keadaan cabang pada pokok sebuah bonsai ialah berbentuk apa? Berbentuk piramid ataupun segitiga. Sama ada itu bentuk piramid di tengah-tengah, okey, di sebelah kanan atau di sebelah kiri. Ini ada tergantung kepada keadaan pokok yang kita lakukan pruning itu. Teman, tidak semestinya di tengah-tengah ya, tidak semestinya di sebelah kanan ataupun tidak semestinya di sebelah kiri. Ini tergantung kepada bagaimana keadaan cabang yang terdapat pada pokok itu dan tergantung bagaimana keadaan batang pokok itu ya, dari bawahnya ke atas itu. Itu perkara yang pertama kita perlu lihat ya sebelum kita melakukan pemangkasan pada cabang pada pokok bougainville Singapore yang kita akan lakukan ataupun kita buat sebagai sebuah bahan bonsai. Tips yang kedua teman-teman sebelum anda melakukan pemangkasan cabang ialah teman-teman ya, pastikan anda memangkas cabang yang berlapis teman. Contoh macam ni, ini adalah cabang yang berlapis teman, ada di mana satu ada sebelah atas dan satu ada sebelah bawah. Jadi ini tidak sesuai untuk kita jadikan sebagai cara ataupun gaya sebuah bonsai teman. Jadi kerana ini nanti teman akan menyebabkan cabang yang sebelah bawah ini tidak akan dapat menerima pancaran cahaya ataupun sinar matahari cukup untuk membantu proses kesuburannya. Jadi kita akan pangkas cabang yang berlapis atau bertindih macam ni ya. Itu adalah tips yang anda perlu ketahui apabila anda melakukan pemangkasan pada cabang-cabang pada pokok bougainville Singapore yang anda ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai nanti ataupun sebuah bonsai. Ya, teman ingat ya, pangkas cabang yang berlapis. Macam ni, berlapis ya, berlapis. Okey, ingat pastikan cabang pada pokok bougainville anda bersilang gitu. Okey, bersilangnya bukan berlapis, ingat bersilang. Itu adalah merupakan tips yang anda boleh lakukan sebagai panduan teman-teman ya, untuk anda melakukan pemangkasan pada cabang yang ada pada pokok yang anda ingin jadikan sebuah bonsai. Okey. Kenapa anda perlu melakukan pemangkasan cabang
Ini adalah bertujuannya teman-teman, untuk bertujuan selain daripada dapat menata ya teman, ataupun membuat dasar asas kepada cabang pada pokok yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai ini teman. Itu juga akan membuat pokok bonsai yang bougainville Singapura yang kita akan jadikan sebagai sebuah bonsai ini teman, kelihatan tertata dan terapi, terjaga. Jadi segi fizikalnya kita akan nampak nanti teman, pokok bougainville Singapura ini akan mempunyai gaya sebuah bonsai ya, dengan melakukan pemangkasan pada cabang-cabang yang kita perlu rasa pangkas ya, itu pentingnya. Jadi sekarang kita akan melakukan pemangkasan ya, bagian cabang yang mana perlu kita tinggalkan dan cabang yang mana perlu kita pangkas. Ingat tadi teman, tipsnya ialah pangkas cabang yang berlapis dan cabang yang tidak produktif ya, kita pangkas, dan ditinggalkan cabang-cabang yang kita rasa sesuai untuk kita tinggalkan. Okey, untuk mengekalkan gaya cabang sebuah pokok untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Okey, sekarang kita lakukan pemangkasan ya. Pemangkasan Anda boleh menggunakan catok ya teman, macam ni contoh ya teman. Anda boleh menggunakan catok ya sebagai alat untuk Anda melakukan pemangkasan. Okey, kita pangkas. Bismillah. Okey, kita pangkas saja ya teman-teman. Mana-mana mungkin terdapat cabang-cabang yang sudah buruk macam ni ya, sudah agak buruk ya. Jadi kita pangkas saja teman, tak ada masalah. Kita pangkas saja. Macam tu ya. Mungkin kita terus pangkas saja, buang saja yang ni. Mungkin ini tidak ada kita perlukan, kita buang saja, kita pangkas. Potong. Ini bekas-bekas pemangkasan yang lama teman-teman, yang kita pangkas saja ya. Teman, pangkas saja ini. Usahakan kita memangkas semua, utamanya bahan-bahan ataupun sisa-sisa cabang yang lama ya teman, sudah dilakukan pemangkasan yang sebelumnya. Kita lakukan pemangkasan. Mana catok ini sangat sesuai teman-teman untuk Anda gunakan sebagai alat untuk Anda melakukan pemangkasan. Terutamanya kita memangkas pada cabang yang berhampiran bahagian batang macam ni teman. Jadi kita dengan menggunakan catok ni teman, jadi kita dapat membantu mengemaskan teman, mengemaskan keadaan cabang yang kita lakukan pemangkasan tadi, dibandingkan apabila kita menggunakan gunting biasa teman. Okey, macam tu nampak, dia akan kelihatan lebih kemas ya, apabila kita menggunakan catok sebagai alat untuk kita melakukan pemangkasan. Ini kerana catok ini teman, dia agak membulat ya, bahagian depan agak membulat, jadi sangat sesuai untuk kita melakukan pemangkasan pada cabang-cabang yang macam ni. Kita juga memiliki catok yang jenis ni teman, yang macam ni ya, agak muncung sedikit ya. Ini terlihat bagaimana tempat yang kita akan lakukan pemangkasan teman, kita gunakan sesuaian ya. Satu lagi teman, tips-tips ya teman, apabila Anda melakukan pemangkasan ialah teman, usahakan cabang itu berbentuk ke bawah teman, melentuk ke bawah macam itu. Jangan tinggalkan cabang yang ke atas. Jadi ini kenapa teman, ini adalah sebab ya, apabila kita melihat di alam semula jadi ya teman, keadaan pokok yang sudah lama, yang tua, itu kebiasaannya keadaan cabangnya agak melengkung ke bawah dan bukannya ke atas, melengkung ke bawah. Jadi apabila kita dalam usaha membuat pokok bougainville Singapura kita ini sebuah bahan bonsai teman, jadi kita usahakan untuk meninggalkan cabang yang melengkung ke bawah ya. Jadi sekiranya pada pokok tersebut teman-teman tidak mempunyai cabang yang bersifat seperti itu ya, jadi kita akan usahakan nanti teman cara pemangkasan bagaimanakah akan, mungkin juga kita akan melakukan sambung sisip nanti, mungkin kita akan melakukan pemangkasan bagaimana kita melihat cabang-cabang tersebut. Mungkin contohnya seperti ini ya teman, ini ya teman, cabang ini ya, ini kita terdapat tiga batang cabang. Mungkin kita akan pangkas dua bahagian nanti, mungkin akan tinggalkan satu bahagian. Kita akan tengok macam mana teman, macam mana keadaannya cabang ini nanti. Jadi untuk cabang yang macam ni teman ya, macam ni yang naik ke atas kan, jadi kita akan lakukan pemangkasan nanti. InsyaAllah kedepannya akan tumbuh tunas baru di sini ya. Kita akan tumbuh membuat program penguatan untuk tunas baru. Jadi kita pangkas dulu yang ini. Kita nampak ini tidak sesuai teman, jadi kita pangkas saja, tidak apa. Untuk menjadikan sebuah pokok sebagai sebuah bonsai ya teman, kita memerlukan kesabaran ya, kita memerlukan prosesnya ya teman,
proses membuatnya, bukanlah sesuatu yang singkat teman-teman, memang memerlukan masa ya. Jadi untuk membuat sebuah bonsai memerlukan kesabaran yang total ya teman ya. Jadi macam ni contohnya cabang ni teman ya, naikkan dia tumbuh ke atas. Jadi kita akan potong, kita akan pangkas cabang ni, kita biarkan yang ke bawahnya. Jadi ke depannya akan tumbuh tunas baru teman, akan tumbuh ke bawah insya-Allah. Yang ini berlapis kan teman ya. Ini berlapis kan, atas satu, bawah ada satu kan, berlapis. Jadi kita akan pangkas salah satu daripada cabang ini nanti teman ya. Saya rasa ini antara yang ni dengan yang ni teman, kita buang yang atas dan putih yang bawah ya. Kita pangkas antara satu ni, kita buang. Kita buang yang atas ni ya. Kita buang yang atas ni. Nampak, kita buang macam tu ya. Sekarang dah nampak kan? Akan tumbuh dalam keadaan ke bawah macam ni. Macam tu teman. Ini okay, nanti kita angkat pangkas yang ni nanti. Ini biar ke bawah. Yang ini kita pangkas ya. Ini kita buang. Kita pangkas kat sini. Tapi kita boleh buat macam tu nanti. Yang ini kita pangkas ya, yang ini tak sesuai kan. Kalau kita biar ke sini, dapat berlapis. Kita kita buang saja ini. Pangkas ya. Okey, sekarang dah nampak kan? Dah ruang sini sudah. Kita rancangkan mahkota akan macam ni ya. Jadi lebih kepada ke sini. Ini bermakna pokok bougainville parigata, bougainville Singapura ini teman, bentuk bonsai ni akan sebelah sana nanti. Ke sebelah, kalau saya di sini ke sebelah kiri ya teman. Ke arah sebelah kiri. Jadi kita akan lakukan ke pemangkasan. Itu. Kita pangkas. Okey. Ya. Nampak teman, nampak dah? Kita dah nampak mula ke sebelah kanan ya, ke sebelah kanan akan bentuk segitiga ke sebelah kanan. Yang ini kita pangkas satu ya, kita tinggal ini ada dua berlapis ya. Kita akan pangkas satu dan kita tinggalkan satu. Tinggal yang ini. Okey, kita pangkas yang tua ni. Tinggalkan yang muda ni. Okey, teman-teman, kita dalam usaha supaya cabang-cabang tersebut dalam keadaan melengkung ke bawah ya, teman. Okey. Macam tu. Lepas tu kita akan pergi sebelah ini pula. Kita nampak ini tidak sesuai teman, sudah melebihi ini, jadi nampaknya sebenarnya, jadi kita pangkas dulu yang ini ya. Ingat ini yang masih ke atas teman, kita akan pangkas ya. Insya-Allah kedepannya akan tumbuh tunas baru, cabang baru akan ke bawah. Jadi kita pangkas saja. Dan kita akan pangkas yang ini juga teman. Ini tak sesuai, berlapis kan teman.
4 berlapis kan, dengan ini berlapis teman-teman ya. Jadi kita akan pangkas antara dua ini. Jadi kita akan pangkas yang ini. Mungkin yang kita pangkas yang ini ya. Tengok dulu macam mana keadaannya. Jadi kita pangkas yang ini ya. Kita pangkas yang ini ataupun kita pangkas yang ini. Kita tengok dulu macam mana keadaannya. Okey, setelah kita pakai ini, kita pangkas yang ini, kita tinggal yang ini nanti. Okey. Biar dia tidak terlalu hampir dengan yang ini ya teman ya. Kita pangkas yang ini kita pangkas, kita tinggal yang ini. Kita pangkas sini ya. Nampak? Semakin nampak kan? Nampak. Okey. Jadi sekarang teman-teman, pokok bougainville pokok bougainville Singapura kita ini akan berbentuk segi piramid ke sebelah kanan. Kalau saya sebelah kanan teman, di sini nanti macam tu ya. Okey, macam tu. Okey. Macam tu. Macam tu ya teman. Macam tu. Nampak kan? Sudah memiliki bentuk segitiga piramidnya. Walaupun dia tidak di tengah-tengah ya. Yang penting ada bentuk segitiga. Piramid itu adalah dasar kepada bentuk sebuah bonsai. Okey. Okey teman. Ini adalah hasil ya teman. Kita melakukan pemangkasan kepada pokok bougainville Singapura yang kita akan jadikan sebuah bahan bonsai nanti, dan kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang indah, cantik dipandang, insyaAllah juga akan bernilai tinggi. Dan apabila anda setelah melakukan pemangkasan seperti ini ya teman, apa yang anda perlu lakukan sekarang ialah teman ya, anda perlu melakukan perawatan atau penjagaan ya teman. Untuk penjagaan apa yang perlu anda lakukan ya teman, pastikan anda menjaga keadaan media tanam. Yang pertama, anda jaga media tanam ya, keadaan media tanam yang ada dalam pot ini. Maksudnya teman, anda kena sentiasa memantau dan memastikan bahawa media tanam yang anda gunakan menanam pokok bougainville Singapura ini teman untuk dijadikan sebagai bahan bonsai sentiasa berada dalam keadaan lembap, bukan kering, bukan basah. Ingat ya, pastikan media tanam ini dalam keadaan yang lembap ya, dalam keadaan lembap, tidak terlalu kering dan tidak terlalu basah. Itu yang pertama. Lepas tu jaga dari segi penyinaran ya, penyinaran. Pastikan selepas ini teman-teman anda meletakkan ya teman, letakkan pokok bougainville Singapura anda ini teman, setelah anda lakukan pemangkasan untuk dijadikan sebuah bahan bonsai, letakkan di tempat yang terkena sinaran matahari. Okey, sinaran matahari secara langsung. Tidak mengapa teman. Sekarang kerana kita melakukan pemangkasan cabang dan ranting dan daun saja, kita tidak melakukan pemangkasan akar. Jadi tidak ada masalah teman apabila anda meletakkan pokok bougainville Singapura ini di tempat yang terbuka, yang langsung terkena sinaran matahari. Okey. Lepas tu yang teman ya, yang kedua ialah penyiraman. Yang ketiga penyiraman. Okey. Untuk penyiraman teman-teman ya, ada dua hal. Yang pertama sekali teman-teman, apabila musim panas teman, lakukan penyiraman pada sebelah sore saja. Penyiraman lakukan sekali sehari. 1 kali sehari ya, lakukan sebelah sore saja. Okey. Kenapa sebelah sore teman? Kerana sebelah sore teman keadaan sudah sejuk ya, keadaan sudah sejuk. Jadi apabila anda melakukan penyiraman, akar sempat menyerap air. Jadi ini membantu memberi kesegaran kepada pokok bougainville Singapura anda ini untuk terus hidup subur dan membantu proses fotosintesisnya. Begitu tak juga tadi teman. Okey. Kita sentuh lagi ya teman. Lepas tu apabila musim hujan, apabila musim hujan ya teman-teman ya. Apabila musim hujan, anda tidak digalakkan untuk melakukan penyiraman setiap hari. Lakukan penyiraman mungkin 3 hari sekali. Ya teman, lakukan penyiraman 3 hari sekali.
Ini pun bergantung kepada keadaan media tanam, teman-teman. Sekiranya media tanam Anda masih lagi dalam keadaan lembab, jangan melakukan penyiraman dulu ya. Karena apabila Anda melakukan penyiraman yang kerap, ini boleh menyebabkan media tanam di dalam pot Anda ini akan terlalu lembab dan basah. Dan ini boleh menyebabkan akar daripada pokok bougainville Singapore Anda ini akan menjadi busuk dan kemudian menjadi buruk. Itu adalah mengapa Anda perlu berhati-hati semasa melakukan penyiraman. Mana itu adalah untuk penyiraman. Sekiranya musim hujan, teman-teman ya, sekiranya boleh alih-alih angkat, teman, pokok bougainville Singapore Anda lakukan sebagai sebuah bahan bonsai ini di tempat yang teduh yang tidak terkena siraman air hujan. Itu kalau pot yang sebesar ini, teman, mudah untuk diangkat. Tetapi bagaimana pula dengan pot yang besar, teman? Pot batu besar. Okey, jadi untuk pot batu ataupun pot yang besar, teman, cara Anda ialah Anda ambil beg plastik, teman, kertas plastik, Anda tutup di atas media tanam tersebut supaya air hujan tidak masuk ke dalam pot tersebut. Itu adalah cara. Lepas tu Anda letakkan batu di atasnya supaya kertas itu tidak beralih ke tempat lain oleh air hujan. Itu adalah caranya. Dan sekiranya pot kecil, besar pot yang sedang Anda besar dan mudah untuk Anda angkat, Anda letakkan di tempat terlindung ya, terlindung daripada siraman air hujan. Itu untuk penyiraman tadi ya, untuk musim hujan macam mana dan musim panas macam mana. Dan tadi, teman, untuk mengapa Anda perlu meletakkan yang keempat adalah meletakkan pokok bougainville ini. Tempat ialah penting sangat Anda letakkan pokok bougainville yang Anda sudah lakukan pemangkasan untuk dijadikan sebagai bahan bonsai ini ya, teman-teman. Letakkan di tempat yang terkena sinaran pancaran matahari langsung. Ini kenapa, teman? Ini adalah kerana untuk membantu proses fotosintesis pada pokok ini. Jadi apabila Anda meletakkan pokok ini di kawasan terbuka langsung terkena sinaran matahari, ini akan membantu mempercepatkan proses fotosintesis, iaitu proses kesuburan, iaitu akan keluar tunas-tunas baru, teman-teman. Nanti ini akan membantu merimbunkan daun pokok bougainville Singapore Anda ini untuk Anda jadikan sebuah bonsai. Dan ini nanti, teman-teman, akan mempercepatkan Anda memproses sebuah bonsai. Itu adalah mengapa Anda perlu meletakkan pokok bougainville Singapore ini selepas Anda melakukan pemangkasan di tempat yang terbuka untuk membantu mempercepatkan kesuburan tunas-tunas baru. Okey. Jangan sesekali meletak pokok bougainville Singapore ini yang lepas Anda melakukan pemangkasan ya, teman-teman, di tempat teduh ya, ataupun di dalam bilik ya, ataupun di bawah rumah. Kerana jika Anda melakukan perkara itu, teman, ini boleh menyebabkan pokok bougainville Singapore ini akan terbantu lambat tumbuh daun, teman. Jadi Anda akan memakan masa nanti untuk membuat buah bonsai jadi pokok bougainville. Jadi letakkan di tempat yang terkena sinaran cahaya matahari langsung. Itu adalah tip untuk menempatkan. Dan jaga juga, teman, keselamatan pokok bougainville ini daripada gangguan binatang-binatang peliharaan sepertinya kucing ataupun ayam ya, kerana ini boleh menyebabkan cabang atau ranting pokok bougainville akan patah nanti. Jadi elakkan perkara begitu berlaku ya terhadap pokok bougainville yang Anda telah lakukan pemangkasan untuk dijadikan sebuah bahan bonsai dan kedepannya akan menjadi sebuah bonsai. Okey, perkara yang seterusnya adalah, teman-teman ya, iaitu Anda perlu lakukan pemupukan ya. Anda boleh melakukan pemupukan sama ada selepas 20 hari ya, teman, ataupun dalam masa itu macam tu lakukan sedikit pemupukan. Untuk dalam proses penyuburan semula ini, teman-teman ya, Anda boleh menggunakan pupuk organik ya, pupuk organik atau pupuk kandang. Sekiranya Anda menggunakan pupuk kandang ya, teman-teman, Anda gunakan pupuk kandang yang sudah terproses lama ya, teman, sudah terproses lama. Sekurang-kurangnya seminim-minimnya 6 bulan. Itu paling minim ya, paling minim. Sebaik paling lama setahun, 2 tahun, 3 tahun itu lagi baik. Kerana, teman-teman, sekiranya Anda menggunakan pupuk kandang yang masih baru, pupuk kandang ini berdarah dalam keadaan panas, teman. Jadi panas tidak sesuai untuk akar pokok bougainville Anda. Ya, lebih lagi pokok bougainville Singapore macam ni yang Anda sudah lakukan pemangkasan. Jadi sangat tidak sesuai, teman. Ini boleh menyebabkan akar daripada pokok bougainville Anda busuk dan buruk dan menyebabkan pokok bougainville Anda akan mati ya, teman. Dan hasrat untuk Anda menjadikan sebuah bonsai tidak akan tercapai. Jadi elakkan menggunakan pupuk kandang yang masih baru. Gunakan pupuk kandang yang sudah lama terproses. Dan gunakan pupuk organik juga sangat sesuai, teman. Contohnya di sini, teman, saya menggunakan pupuk organik ya.
Ini adalah pupuk organik, teman sudah diproses. Ini adalah najis ayam ya, sangat sesuai. Anda boleh beli di toko-toko tanaman ya, ada mudah untuk kita dapatkan dan harganya jauh murah teman ya. Boleh kita gunakan sebagai bahan untuk kita membantu kesuburan pokok bougainville kita ini. Lepas tu teman, apa yang anda perlu perhatikan lagi ataupun lakukan ya, itu perawatan ya. Pastikan pokok bougainville anda ini tidak ditumbuhi jamur ataupun kulat teman-teman. Tidak diserang oleh serangga-serangga perosak seperti semut ya. Contoh perkara-perkara macam tu yang perlu anda perhatikan teman, untuk memastikan pokok bougainville anda ini nanti sentiasa dalam keadaan sihat dan subur, dan insyaAllah hasrat anda untuk menjadikan pokok bougainville Singapura ini sebuah bonsai yang cantik menarik, insyaAllah akan menjadi kenyataan. Okey, baiklah teman-teman ya. Tipsnya untuk anda menyemak teman atau memeriksa sama ada media tanam tadi ini masih dalam keadaan lembab ataupun sudah kering teman, yang penting ambil jari anda, korek sedikit media tanam, tengok bahagian bawahnya. Seandainya media tanam bahagian bawah itu sudah kering teman, anda boleh melakukan penyiraman. Seandainya masih lembab, anda tak perlu menyiram dulu ya. Itu adalah teknik yang boleh anda lakukan untuk melihat ataupun mengetahui sama ada media tanam anda itu masih dalam keadaan lembab ataupun sudah kering total. Okey, baiklah teman. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya kali ini, iaitu bagaimanakah cara yang kita boleh lakukan untuk kita membuat bonsai daripada pokok bougainville Singapura. Dan saya mengharapkan teman-teman dengan sedikit perkongsian yang sederhana daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak memberi info dan panduan kepada teman-teman ya yang masih lagi belum mengetahui bagaimanakah cara untuk membuat bonsai daripada pokok bougainville Singapura menjadi sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah kedepannya akan menjadi sebuah bonsai yang cantik, indah, menarik dipandang, insyaAllah akan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng, like dan share teman-teman, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali mendapat info-info ataupun perkongsian terbaru daripada channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe, like dan share, silalah teman-teman ya, karena subscribe, like, share itu sangat gratis ya. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman-teman, sekiranya anda memiliki pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan seperti biasa teman-teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bis. Assalamualaikum. Bye-bye.